Makaitampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Sigurado, asaan nga umanugot ni Tatang Mau iti kasta aplano, Lourdes anak ko. 23 ko, nanang. Anya man ita plano magmagigkaw. Taputot mo makilibin kano iti daydi anulay. Ay daw, makilive in na dagaws. Awan pa'y sabot makabulan sipon inaklon mo do'y lalaki. Sabay sa, di mo ang muti husto kinatao na. Saan kami matan nga ubing, tatang? Adda kaming iti husto nga edad. Weng! Saan kayong gaubeng? Nabanda ka di kwartayaw. Adurong yaw. At na talaga na trabaho yaw. Narigat ti agpamilya. Isu asaan kumaa dinadarasudos anak ko. Magpanunutan nyo man pa yan yung bag. Sa nakasta, pinanunot nyo, kita ramidan nyo ba't nadagaws? Siguraduhin nyo ba ba't Sigurado kaming kininoli, tatang, nanang. Tipilit na bailan! Basit matgayam ti pinilim a kwarto, tanoli. Wan ata isula ang matinalaka ti abang na. Sa bagay, tinapat agkadwatan. Wan naimbang man tayo manugod dagiti datakil mo ag live-in ta. Dida kayat, ng impilit ko Saan mat amabalin nga isuda ti agdesisyon para kanya. Ay wan at tangarod magpanunot mo. Ay, tulungan nakman ket di amang isarek kadagiti gamit ko. Ay nawa, inalam amay. Saan? Inalakla ang dagiti kasapulak. At dapay may sa abag igirwar. Sige, siya akong timang isarag. Nasaya at magtanagawid kan lakay. At ka di parikaw. Pimanawad ni Lourdes. Agabang da kano kininulay. Kag, Ay nawaw, day tala ang tibagam. Di ka madanagan iti anak ta. niya nga rin ti maramidak. Nguy pilit na mo lang ti kahit na. Wenang Ay naro sa liaya. Kasla di mo maammo ti anak mo. Uri ipagod na ita. Sigurado nga garamit iti pamuspusa. kasde nagarudan. Palubusam. Tapno mapadasan na ti may bagbakin kwa na. Nulapdan ka. Sigurado aglibas maglaing. Nakilibin mo't gaya mo ni Lourdes Maray. Wen ata isumati kayat na marimir na. Ay linapdan nyo kumaa. Uray lapdan may. Aramiden na latta maray. Narigat mo ngarod ang mabagbagan day jay. No ada maibagakin kwa na kitagidaksin na. Ay, ipagarup da siguro analakatiag pamilya. Nakunampay maray. Pagtrab-trabahuan ni Lourdes itaya. Makitangtangdan laeng maray. Jay kalivin na ngay. Agpadadaa. Di da mo kayat ti agaplay iti permanente at trabaho. Na, kasanon tulangan ngay numaadaan da iti anak. Makaamiris dan to siguro no dumtengen ti parikot maray. Anya ti pangaldawan tangay, noli. Gumatang kay titlog di tayo store. At dapay kwartam. At dapat sa nga gasot anabati. Kano ngay ngagtrabaho ka? Amangan no maibusan ti budget ka. Ay nawa, agkalma kalaan. Siyak ti makaam mo. Diyak kayat ti matay iti bisin, noli. Uwan ko naklangarot. Aguray mo't ngamin tagpampanunot ak ngarod iti solusyon. Alam gid iti sang gasot iti bulsa. Tagumatang ka iti say daenda. Sige, siyak ti gumatang. Ngam sikat ti mangiluto Si kamot to na. Awan pa'y mo trabaho. Mano alawasan at di ka nakitangdan. Maalawanan. Siyakon. Agawa ang taning. Mabisbisin ako. Si ka magayam day ta, Lourdes anak ko. Siyak nga rod, nanang. Anya ta ginatang mau. Apay nga ilumlumang mau. Ay kwa, saan mo, nanang? Dakayukit di mo. Anya nga roday ta.
Itlog, nanang. Ah, day tati pangaldawan diyaw. O, nanang. Saan kay sa nga may nga agtrap-trabaho? Agtrab-trabaho kami mo't, nanang. Manuti abang yu ijay ngay. 2,000, nanang. Ada pa'y abang abay bayadan yaw. Di yu kayat ti agnaad ijay balay? Saan nun? Kabailan mi mo't agabang? Sigurado ka. Una, sigurado ak, nanang. Sige, agpatuloy akon. Taagur-urayan ni Noli. Saan kami pa'y anangal daw, nanang? Nasabat ko ni Lourdes di tadalan itay lakay. Anya ko ba'y talo na sabat mo? Gimatang iti itlog. Isukano ti pangaldawan da. Kaya ba? Di tagarod ti biyaga pinili na. Di takdiran na. Kasano no panunutan dagiti kalugaran tayo nga awan bibiyang ta iti anak ta. Ay nawa. Kasano man ang ngawan bibiyang ta? Kat namin anumutan alabagbaganday ta. Natangkan lang kami tulo na. Ay, Di ko nagkarutin ka bagay. Uri ipagod mo tanak ta. Agpanunot tumidlaan day ti pauspusan. sa bagay. Bye-bye anta pa'y laang garaw tapno mapadasan ta. Uy ngamin tap na muna tirigat ngay bagbagatakin ko na iting. Ti may sapay gayam apagdandanagak. Kakasla di damot agtrap-trabaho kanulay. Baka muda mo tina. Naturad na kanuman nag-live-in. Yung kasadog na mag-gaib tagtrabaho. Para makita no pagpatinggan ti sa uda. Nasurok ang makatawanan ngagdandan nata. Ngam awan mo't nagbaliwan ti biyag ta. Awan pa'y naimas mo't amasida. Di ka agreklamo kasta. Ngamin, desisyon ta dito adwa. Panagbabayad manen iti abang. Silaw kandanong. Si kapay lang ang tagbayad Nakipurdiya ka mo't idi na palabas alawas. Ay nawaw, si Kangay. Pagguduan ta ti gastos dito'y Si kapay lang ita, tasyak tumot inton umay abulan. Kasta timbagam kanyak idi. Ngam awan mo't. Nagpatingga ka lang ang iti sao. Kuno saan, agbulod ka pay lang kadagiti datakkel mo. Ay, jakmat kayat Anyan tulaangan nga itibagan ni tatang kanya. Awan mo amo ka pa muspusan. Saan mo't amabalin akas na akanayon? Tunggal awan kwartang, katsyak akanayon tagdiskitar. Daw, kanya man yung tibagang bakit. Nalabsan ba ti anak ta di ta kalsada itay. Ka medyo kimutong lakay. Ay nawaw, saan siguro amang maganda? Day tangaro ti pagdanagak lakay. Tila pagtandalagang bakit? Kasanaw no pudno adi damang mangan. Ay nawaw, nagraman day tabanat. Kahit mo pagparikutan ta. Agtrabaho naman ngamin tapno at dalamutin da. Lakay. Ken may isa. Sino ko ba pa iti mapabasaw? Kat desisyon damit din na. Nasurok ang makatawanan tinapalabas lakay. Aging ga kadi ita nasakit tinakam mo iti anak ta. Di mo konsensyan ti kalukuan ti anak mo. Awad dumakil ti ulo lang nagbaling ka konsinti daw. Agsingsingiran ti landlady, Noli. Makisarita ka pay lang Ay na, makauma ti kastoy. Urayam nga itid dati tangdan ko. Aginggat ka ano nga agurayak, No amom nga min apa nagbabayad, agdiskitar ka adagos. Kat isumot ang aramidag. Anyat pa nagkitam kanya kaya. Sige, kuktaram amin agamit tapno mapirday. Nanay, pang-aasi yung adwa Agsardin kayon. Ay, makapasar tumot day tatao nana. Masansan mo ti panagapayaw. Di kay mabaen kadagiti kaarubayaw Rupat kwarta ngamin day ta babae nana. Sika lang arudan ti awan may tultulong na itigastos ditoy. Sika pa'y lang ang tigas na. Nito, Agtal na kayon adwa tanay. Agsiri pa dagiti kaarubayo iti tawada. Da kayo manen adwa ti pagsasaritaan da no kastalaang. Mapan mo bisitaan ti anak mo, Maray. Apay ka day maray. Masansan mo ti panagapada iti daydaan ulay. Ay nawaw. Apay kanumot maray.
Di da siguro mabayadan ti abang da, maray. Ay, na yan. Sakit nakapigpig sa ti sauda. Mangag dagiti kaaruba. Mangibabain mo dagita adwa. Sarong karam idamaray. No di da kabailan ti agabang, ibagam tag na dalatan dito'y balayaw. Imbaga ko day ta iday. Ngam di da nga rod kayat maray. Kasano nga ruden ngay dayta. Ibirberok dan tumo nga men. Ti damag ko kat may samot ngamin asakit ti ulo kadagiti dadakkel na dayjay anule. Anya nga tano sa rungkaran ta ti anak talakay. Itanyaga po ang mapan kay Jay. Masansan kanumat ti apada. Amangan ki dino anyat maaramid da iti tunggal maysa. Ni Lourdes tinagdesisyon na makilib-eng. Kat no kasapulan na titulong ta. Iso to masidag ah. Wen agam kasanulaangan no. Di ka kami nagpanunot iti negatibo ah. Madanaganak ta amangan no maisagmak ti anak talakay. Bayang palang. Tapno makamiris. Agsublin to may lang dito balay. Nawanin ti paparan na. Pag-imimpaki ka mo. Pumano kan? Jakon kayat Noli. Agwin na swastan. Ano niya? Nauma akon kan ka. No ipilit ko pa'y tag na dito'y, siyaklakit diti kaasi. Hindi lang. Agwin na swastan. Agimpaki akmat ta pumanaw ako ni tiday to lugar. Awan bibiyang ko, di uray di ka nagpakpakita kanya. Awan na sakit abakrang ko. Aglisi ka nga rudon, tagimpaki ah. Nakaimpake akon. Agawid akon. Makaammo ka matin itibiyag mo. Okay. San lang mata si kati babae dito'y lubong. Sayang lang ti oras ko iti dayja Noli nanang. Basol mo matlaang ah. Si kamat ti nagdesisyon a makilibin ken kuana. Anya ti kunam kada kami kintatang mo iday. Saan kami nga ubeng kunam mat. Nagbidutak nanang. Numaamuan ni tatang mo dayta. Katawaan na ka ah. Ano sa kun ananang? Basol kumat ngamin. Di mo natakdiran tin sawsawang mo kada kami iday. Jay, nagawid ka ba? Kung naglakit din nung naragsak ka ni Jay. Saan tatang? Iso anak kiwin na swasa kun kin ni Noli. Taparikot met akanayon ti sumangsangbay. Kung nakbando ka ba ilan yaw? Nagbidutak tatang. Kung naktubay kay, nakaharit kang tumay namin Jay. Tugsasaw ka, apo, kasla ka ba ilam? Apayakas jay nanang. Ay nawaw. Ti anya anak ko. Apayakas jay ni tatang. Uray anyat aramidek ket di nakpagan ano. Wen na sakit tinakam na iti inaramid mo. Kaano nga ta mapakawan nak. Day tatijak amo anak ko. Bayam, kasaritak to ti amam. Agyaman nak nanang. Ay wun gayam, sa dino ti ayan ninuli itangay. Diyakan mo nanang. In black min ti tunggal maysa. Talaga kaday, asaanan ama ornos ti parikot yaw. Saanan nanang. Diyak metla kayatin ti makisinublan kan kuana. Sakit ti ulo day di alalaki. Darasuros kay tumo nga may. Diyo ipangag ti sao. Sakbay a naglive-in kayaw, kat insigurado yu kumapay met ah. Talaga kaday, adi mo mapakawan ti anak talakay. Kasano, nulitin naman ti kasi nga darabid na. Panagkuna, kat nakaamiris mo ten lakay. Kanya tamo tayo. Abangan no, daman nam amuna dita. Kit basta makilibin tumayan. Nariga tinagdalanan na lakay. Sigurado adi na kayat maulit manen. Pangaasem ta pakawanam ti anak ta. Madlaw na nga men nga adayo tiriknam kang kuana. Nila, winin. Kasalitak tayo. Agyaman naklaunay lakay. Anak talataday jay. Isu arumbeng laeng atulungan talakay. Mangad ka pa'y, anak ko. Ha? Nagluto akiti tinula. Ay nawaw. Italaang manin atatang. Mangan ka. Tapno lumukmag ka man basit. Kimutong ka ba nga minay? Wan nga rod tatang. Grabe mat ngamin ti stress ko. Takanayon nga aga pa kami kin ni Noli. Ay, wait. Ayan ninuli ita. Diyak amo tatang. Awanin plano yaw, ang mga iti relasyon yaw.
Saanin tatang? Diyak kayatan. Dahita kay, nalaka ka na kayo ti makilive-in. Nalakamit ti makisina. Saanin ang maulit tatang? Nagadala kong tinapasama kada kami iti ex ko. Narigat mo't gayam. Agabrod ka mo't kaya, matakaw. Wan tatang, ipadas ko man matigasat ko ijay abroad. Narigat sa amin ti trabaho, jay. Ano san atatang? Tapno makaurnungak mo't lang. Kita ma. Ang mga nood na mamaamom ijay kit agbaliw ti planam. Ang mga kid din no makilive-in kay Debraw. Ni tatang mo't. Diyak kayat ang maulit man ng tinapasama kanya. Ti kayat kulangan ita, kat makaurnong. Iti kasta, adda gastusat no agpamilya akon. Kasta ati mindset, anak ko. San nga min analaka ti makiasawa? Iswasakbay ang makidin na ka. Agpanunot ka pa iti maminribaw no kabay labit lagat akdiran. Tano saan? Itantan mo pa ilaang. Ay nawaw! Ay nawaw! Ti agpamilya ket saan a basta-basta. Adumat arigat kan sakripisyo. Isu asakbay a makiden na wenno makiasawa ka, siguraduam a nakasagana ka financially, physically, kan emotionally. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.